Assalamu alaikum. I la Futuwo Tanka Kafoo moolu, ŋa ali kontoŋ. Yoo, na bii kacaa be daŋ na miŋ na, wo lemu futuwo, ntolu Sooko minnu be taama dulaa, fondinkewolu. Fondinkewolu, ali ŋa kata ŋa futuu juuna, ŋa dimbaayaa juuna. Daliiloo mu miŋ ti, ɲiŋ waatoo kono faŋ niŋ i ye a jiibee sako ɲinaŋ saŋo, Italy, Germany, a be kandiriŋ baake fondinkewolu la karoo la. Fondinkewolu minnu bee ka faa tubaabuduu ɲiŋ waatoo kono, a fembaa bee maŋ futuu. Tooɲaa ɲinindiroo beteyaata le, tooɲaa ŋa saama plan a beteyaata baake le, n ka a fo ŋa future plan. Bari future ka a bee plan, a la fisamanteyaariŋo bee, wo lemu ko i ye musoo ɲini juuna, i ye dimbaayaa juuna. I si moo doolu je, diŋ te i bulu fereŋ. Bari i be wo future planoo miŋ kono, hani saayiŋ i maŋ feŋ soto. Yoo, anduŋ ka a je komiŋ ko niŋ i ye musoo ɲini, future planoo be tardee le hani wo nteŋ. Musoo ɲini, i ye dimbaayaa, saayiŋ n ka naafuloo miŋ bee ɲini, n ka bumbaalu minnu bee ɲini ka i loo, moto baalu ka a saŋ. Niŋ ŋa wolu saŋ pareeta, diŋ te i bulu. I ye a saŋ bii, saama ite ye i danku mansoo ma, jumaa le be a keetaa la? Wo bank accountolu miŋ lafita ka i fandi, janniŋ n ka musoolu ɲini ŋa dimbaayaa. Niŋ i ye a fandi bii, saama ite ye i danku mansoo ma, jumaa le be i keetaa la? Ali ŋa miiroo ke baake. Anduŋ fondinkeelaalu, n lafita yaamaroo dii la miŋ na, wo lemu sokontolu kayititiyolu. Musoo be minnu bulu suwo kono walla musoo te i bulu suwo kono. Kayitoo be i bulu, ali kana sii ŋa a fo ŋa miliyoŋo le soto ŋa naa taa suwo kono. Kayitoo be i bulu, i ye paasoo soto, i ye i la jifoo kono kodindiŋo soto, ite taa suwo kono, a dooyaata ɲaa wo ɲaa. I ye musoo le tu kooma. Anduŋ hakoo le be naa teema, i ye a la hakoo dii a la. Ali si dimbaayaa noo wo kono le. Ite miŋ maŋ futuu, kayitoo be i bulu, i ye i la jifoo kono kodindiŋo soto, kana a fo ko niŋ n taata, n ɲanta ka miliyoŋo le dii la kaari la, aniŋ kaari, niŋ kaari. I te a dii noo la ɲiŋ moo bee la. N ko, wo miliyoŋo i be a dii kaŋ minnu la, wolu be siiriŋ suwo kono ne, niŋ i la musoolu, i ka a jiki ka a dii minnu la, i ɲanta ka a dii minnu la, wolu be siiriŋ suwo kono ne, niŋ i la musoolu be dimbaayaa kaŋ. N maŋ a fo moo ye i kana moo sokodo la de. N maŋ a fo moo ye i kana hiina moo ma de. Bari niŋ ŋa a korosi, ntelu jamaa be taama dulaa bii, miŋ ka n bali taa la suwo kono, wo le niŋ n taata, n be jelu le dii la kaari la, aniŋ kaari, aniŋ kaari. Bari wo kaari niŋ kaari niŋ kaari, wolu be siiriŋ suwo kono le, i be i la dookuwo la, i niŋ i la musoolu be dimbaayaa kaŋ. I be siiriŋ ɲoo kaŋ, i be i la family enjoy kaŋ, i be i la futuwo enjoy kaŋ. Ntolu be siiriŋ jaŋ, n ka miira niŋ n taata n be jelu le dii la wolu la, wo kuwo ka n bali n niŋ n na musoolu ka ɲoo je. Ɲiŋ maŋ beteyaa de. Niŋ musu te i bulu, ali musoo ɲini suwo kono. Niŋ a tara kayiti sotobaliyaa le a tinna i maŋ taa suwo kono, moolu be jaŋ ne, alifaa kendoolu be jaŋ ne, moo kendoolu be jaŋ, i niŋ diŋ kendoolu be siiriŋ jee, walla baari musu kendoolu be jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko n si i futuu noo le. Tooɲaa, doolu be jee, wolu la daliiloo, wolu la kuwo kaŋ, wo daliiloo ka a tinna moolu ka a fo ko n te tubaabuduu musoo ɲini na, maŋ miŋ naati naŋ tubaabuduu. Tooɲaa, bari a maŋ ke Faatu be ɲaama, Binta niŋ Mariyama niŋ Kadi be wo le ɲaama. Kisikisiroo ke moo kendoo miŋ ti, i niŋ wo ye futuu, i niŋ miŋ si taa noo. Bari futuubaliyaa, n ka tara ɲiŋ miŋ kono jaŋ teŋ, ko n ka future plan, future plan. N buka naa future soto, moo jelu le taata, Alamaa Ala ye yamfa i bee ma. Bari wolu lafita miŋ plan na future kono, i be a ŋaniya kaŋ ne, hani luŋ miŋ na i be danku la mansoo la, wo luŋ kuu kutoo le naata i sondomoo kono. I niŋ i la family maŋ ɲoo je, i niŋ i la musoo maŋ ɲoo je, walla musu te i bulu, i maŋ diŋ soto. A balafaa warata le. A balafaa warata. Tooɲaa, fondinkee saayaa maŋ diyaa. Alamaa Ala ye n bee tanka a la. Minnu taata, Alamaa Ala ye neemoo niŋ kisoo jiidi i ye. Bari, ali ŋa a kata fondinkewolu, n kana sii, ŋa a fo ko, n be musoo ɲini, miliyoŋo soto la. Musoo ɲini miŋ ye i fahaamu. Musoo ɲini i niŋ miŋ si taa noo. Musoo ɲini i niŋ miŋ si a ke noo. Niŋ i niŋ wo futuuta, niŋ a diyaata Ala ye, a be koolaa bee mu kayiroo le ti. I be wo diŋolu minnu soto la jee, a maŋ ke i be minnu spend na wo diŋolu kuntu i la baluwo kono, wo le be i la future planoo murundi la kooma. Hani. Wo diŋolu i ka miŋ feŋ wo feŋ ke i kunto, wo bee mu i ye arijana le ti. Woto ali ŋa fahaamoo ke baŋ. Ali ŋa bo ɲiŋ to baŋ, n be future plan na, wo koolaa ŋa naa taa, ŋa futuu. Miŋ fanaŋ balafaa warata a bee to, doolu be jee ka futuu. Bayiri i te sii noo la, i maŋ lafi ka jeenoo ke, bari niŋ diyaa kaŋ i si futuu. Bari i si naa je i ye a fo ko, n te futuuta saayiŋ ne, n mu dindiŋo le ti, n maŋ lafi ka dimbaayaa foloo, n be n na future plan na, koolaa n si naa diŋo soto. I be wo future miŋ plan kaŋ, i be futuwo kono fo ka pare. I maŋ lafi ka dimbaayaa saayiŋ saayiŋ, i be wo future miŋ plan kaŋ, wo koolaa i si naa diŋo soto. Jumaa le ye a fo i ye ko, wo future ɲiŋ, ite be a je la le? Moo maŋ i garanti wo la. Tooɲaa la, ka ŋaniya kendoo soto saama ye, ka miira kendoo soto, a beteyaata baake le. Bari, a be ɲiŋ miira kendoolu kono, i be miŋ na kono, bii fanaŋ, ka bii dedaa. Bii dedaa saama ye. Woto i kana futuu, i ye tara futuwo kono, i ko ite maŋ lafi dimbaa la, saayiŋ i lafita le niŋ i taata fo ɲaato, i la future plan, i la bumbaalu niŋ i la motobaalu saŋ, wo koolaa i si naa diŋ sotoo dati. Bii le i be diŋ sotoo daa to. Saama fo kuuraŋ bi naa miŋ be i bali la diŋ sotoo la, i ye wo loŋ ne baŋ? Hani. Saama fo saayaa bi naa, a tara i maŋ wo future plan, i ye wo loŋ ne baŋ? Hani. N ka muŋ ne batu? Woto bii n na yaamaroo miŋ ti, ka n faŋ yaamari, ka fondinkewolu yaamari, Save Your Marriage kafoo moolu. Ali ŋa a kata, ŋa futuu, aniŋ tubaabuduu taalaalu kayitiyolu, ali ŋa a kata. Niŋ ŋa paasoo soto, ŋa taa ŋa n na musoolu je suwo kono, ŋa n na dimbaalu je, niŋ i maŋ futuu, i ye futuu. Futuwo be future planoolu le kono. Woto, niŋ n futata jaŋ, n si a fo ali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ali niŋ ali baadiŋ Maa Lamin Dampha.